Дала санна чӀогӀа йийцина цхьа меттиг. Хууш, ца хууш, ца хууш дуьйцуш дерш алсам боцуш, дуьйцуш дерш даьржина дацара. Массеран а чохь хьалакхуьуш кегийнаш бу. Массеран а карахь телефонаш ю, интернеташ ю. Оцу чохь ла а доьгӀуш, дуккха а ойланаш бер юьйцуш, дуккха а меттигаш а нисло. Цундела вайна муха хаа деза аьлча, эвлаяийн балхана, эвлаяийн караматана, эвлаяаша хьадеана долуш долчу хӀуманна инкарло еш волуш волу стаг, цунна ша йо, хууш, ца хууш, хуушехь йича гуттар а чӀогӀа дакъазло ю иза. Ца хууш цо йича а, Делан каламана а, Дала бохучунна а инкарло еш ву. Къуръанана инкарло еш ву. И хуьлийла а хууш, адам оцу дин чуьра арадаккха, керстаналли чу дожо, динах ойла дӀахьовза, оцу ойланца, оцу нигатца юкъабаьхна и болх, юкъабаьккхинчара даимна. Эвлаяийн балхана инкарло яра. И тахана юкъабаьлла а бац. Вай тӀарикъат Ӏеламнаха хӀинца 1200 шо хьалха вай тӀарикъат жайнаш дина болуш болчу Яхьъя ибн МуӀаз бохуш ву царех цхьаъ, цо олу, хӀинцачул а 1200 шо хьалха, шен заман чохь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо хьабеана болу некъаний а, цуьнан асхьабаша лелийна болуш болчу некъаний а, царел тӀаьхьабаьхкина болуш болу табиӀинаша лелийна болуш болу, кху заман чохь цунах тӀарикъат некъ алахь, цу заман чохь олуш ца хиллехь, оцу некъах адам дӀахьовза доладелча яздо ша хӀара жайна олий, хӀинцачул 1200 шо хьалха яздо цо шен тӀарикъат чохь. 1200 шо хьалха. Цундела Билкъис Ӏарш хьадала дийцар массарна а вайна дуьйцу хезна ду. Цигахьа Сулайман-пайхамара и Билкъис, цуьнан пачхьалкхе, цуьнан Ӏарш дийцча, оцу Билкъис Ӏарш хьадаьхьна долуш волуш волу накъост веза шена аьлча, وقال عفريت من الجن, Ӏифрит бохуш долуш долу жинех цхьана жино элира аьлла, ша цхьана шина сахьт барамехь иштта хьадахьар дара хьуна, قبل أن تقوم من مجلسك бохуш дерг, совещание цхьана шина сахьтехь еш йолу, иза маьӀна дина цунна Ӏеламнаха. Хьо оцу цхьана шина сахьтехь хьайн нахе хьо вистхила валале, хьадеача мегар дарий хьуна, олу жино Сулайман-пайхамаре. ХӀан-хӀа, олу цо, шен кхин а сехьа дахьаш верг веза олу. И аьлча, وقال الذي عنده علم من الكتاب боху Къуръан чохь Дала. Дела ву и ша хьан бохуш ву вай Къуръан чохь. Оцу жино шина сахьтехь хьадала шена кӀезиг хетча, Делан китабах Дала Ӏилма делла волуш волуш волу шен цхьана дика лайно элира хьуна боху Дала. И мила вара аьлча, Ибну Ӏаббас, элчан девешин кӀант хилла, дуьххьара Къуръанан, таржуманул Къуръан аьлла, пайхамар шен цӀе а тиллина, дуьххьара Къуръан маьӀна динарг хилла иза, дуьххьара Къуръан тафсир динарг хилла иза. Ибну Ӏаббас боху, Асиф ибн Бархая бохуш волуш волу эвлаяъ вара иза заман чохь хилла. Цо олу Сулайман-пайхамаре, عليه السلام وعلى نبينا: وأنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك, олу цо. Хьо дӀа а хьаьжна, хьан хьаьжниг дахьар дара ша хьуна, хьан тоьар дуй хьуна. ХӀара Ӏаш верг Делан пайхамар а ву, жинаш балуш болх а бац иза, маликаш дахьар ду а ца боху, хьан боху, хьо дӀа а хьаьжна, хьан хьаьжне хьуна хьалха ас хьан дахьар ду боху оцу эвлаяъо Къуръан чохь Дала. Дала цигахь хьан хоуьйтуш дерг хӀун ду? Ша шен гергарчу нахана луш болуш болу ницкъ мел бу, ша шен гергара нах мел гергара бина, ша царна луш йолуш йолу карамат мел йоккха ю, хьан хоуьйту Дала оцу дийцарехь вайна. Цундела вайна хӀун хаа деза аьлча, вай эвлаяаша хьабеана болуш болу болх, иза Дала бохучохь, пайхамар бохуш долуш долчу элчан суннатехь, оцу шина чуьра вайн цхьаболчарна даржа а даьржина, Хьаьжас аьлла, шен тӀарикъат, ша аьлла долуш долу хӀума, Дала бохучунца, пайхамар бохучунца догӀуш делахь шегара ду шуна, дацахь шегара дац шуна аьлла, и къамел ду массо а моллин матта тӀехь лелаш. Дала даздина долуш долчу Делан каламоца боху цигахь Хьаьжас, молланаш дойуш долуш долу шариӀат чохь шуна карадахь ду шуна. Дала шайна довзийтина долуш долу шариӀат чохь а, элчан суннат чохь дерг, цуьнца догӀуш дерг бен шен багахула ара а ца даьлла шуна, ша да а ца деана шуна. Цундела «والراسخون من العلم», Къуръан чохь Дала Ӏилмангахь меттигера болуш болу Делан гергара нах, баккхийрий эвлаяаш. Оцарна дойуш долуш долу шариӀат чохь дерг ду Хьаьжас, Делан каламца а, элчан суннатца а догӀуш дерг шегара ду боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, Делан каламца догӀуш дерг а, элчан шариӀатца догӀуш дерг бен шен багахула арадер цхьа хӀума а дац шуна боху Хьаьжас. И хаа деза вай. Цундела эвлаяаш хьабеана болуш болу некъ, Дала Шен Къуръан чохь бохуш долчух, элчан суннатехь долчух, уггар деза дерг, уггар сийлахь дерг, уггар лакхара дерг, уггар нийса дерг хӀара ду-кх аьлла, цунах дог тешина хилчий бен, эвлаяэх тешар хуьлуш дац. Къуръан чохь Дала: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون», боху массара а доьшу и аят. Цо бохуш дерг нийса кхета ца до адаман. Шен гергара нах кхана догӀу долчу къематдийнахь царна кхерам а, гӀайгӀа а хир йоцуш шен гергара бина бу боху Дала, хьахбина уьш. Ийман шина декъехь ду. Ийман муха ду? Ийман мужмал ду, ийман муфассал ду. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Къуръан чохь Дала 25 бай пайхамар ца хьахийна, 25 бай. 124 000 ваийтина Дала пайхамар. 124 000 хьаха ма ца во Дала Къуръан чохь. Оцу 124 000 пайхамар, цхьана пайхамаре хьо ийман дуьллуш валахь, цхьаьнница а ийман диллина вац хьо боху Дала. Массаьрца а керстанал дина ву хьо. Къуръан чохь массех малик бай ца хьахийна Дала. Миллионашкахь маликаш ду Дала кхоьллина. Оцу Делан маликах цхьана малик санна ахь керстанал дахь, массаьрца а керстанал дина ву хьо боху Дала. Къуръан чохь шен гергара нах хьахбина Дала. Оцу Делан гергарчу наха эвлаяэх, цхьана эвлаяэца хьан инкарло ма хиллинехь, массаьрца а керстанал дина ву хьо. И ду цуьнан маьӀна. Ийман мужмали, ийман муфассал боху. Цундела хӀара къобал во ас, важа къобал ца во ас. Эвлаяъ ву аьлларг хӀара къобал до ас, хӀара къобал ца до ас бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, пайхамар бакъ во ас, цо деана шариӀат бакъ ца до ас бохург санна хӀума ду аьлла. Эвлаяъ къобал веш волуш волу стаг, цо беана болуш болу болх къобал беш хила веза, эвлаяъ къобал веш волуш волу стаг, цо аьлла долуш долу дош къобал деш хила веза. Цо аьлла долу дош и къобал деш вацахь, цо беана болх и къобал беш вацахь, ши кепик оцу эвлаяэх долуш хӀума а дац, цунна милла а валахь. Цундела эвлаяаш вайна хьабеана болуш болу некъ, иза хӀокху хьалхарчу цергаш а ца лоцуш, кхелаш санна лаца Ӏама деза вай, тӀаккха вай Делан динехь а нислур ду, тӀаккха вай Делан динах а тасалур ду. Дала декъал дойла вай. Вай хӀара меттиг йоккха а йолу дела, генахь а болу дела, жима чӀогӀа а эла ас, вай хӀун дан деза аьлча, вай чуьра доьзалш, вай тӀаьхьенаш, хӀара эвлаяъ, вайн эвлаяаш, вай устазаш хьабеана болуш болу болх, хӀара бакъ болх буй, Делан китабца а, элчан суннатца а шел беза дерг бакъ боцуш хӀара беана болх буй, вай и дӀалуш ца хилахь, церан шайн тӀаьхьенна кхана дӀадала хӀума а хир дац. Вай и Ӏамо деза, вай кегийчарна и кхетадан а деза. Дала декъал дойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла.